Yo, del Madrid de toda la vida, desde pequeñito. Yo cuando nací, no dije papá, mamá. Yo dije Bernabéu. Yo estuve en la séptima Copa de Europa, te podría decir, del primero hasta el último que jugó ese partido. Total, el otro día, voy al trabajo, mi primer día, a ver qué me iba a encontrar. Que si el jefe, que si la secretaria, que si había alguna niña que estuviera bien. Y pum, me encuentro al jefe. Me da la mano y me dice, bienvenido a esta empresa. Digo, David, digo, esta es tu oportunidad. Y de repente, ¡bum! Se abre la puerta. Lo primero que veo, una bufanda así, Fútbol Club Barcelona. Digo, macho, la has cagao. Tenía fotos de todos los jugadores del Barça. Y de repente se me queda mirando y me dice, supongo que tú serás culé, ¿no? Y le digo yo, ¿yo? Claro, yo soy del Barça, de toda la vida, desde pequeñito. De Misty Blue, creó para él diferentes coartadas con el fin de que pareciese el culé perfecto. Carné de socio, bufanda, calzoncillos y pin conmemorativo. Fotos de su paso por los alevines del Barça, en plena celebración del último título en Canaletas, en las afueras de Wembley, de su hijo recién nacido y ya vestido de blaugrana. Incluso una placa que lo acreditaba como tesorero de la Peña Alexanco de Lavapiés. Yo estoy encantado, la verdad. 6 meses trabajando, 2 ascensos. Ellos están encantados, ya sabes, hablando del fútbol. Sí, vale, le he sido infiel a mi equipo. Pero bueno, es igual. El Barça va súper bien. El siguiente plan de coartadas resultó ser su mejor recomendación. Una nota de Cruyff preguntando en la final del 92, ¿quién chuta la falta? Una grapadora blaugrana con grapas alternas azules y rojas. Un tatuaje en la espalda con la disposición táctica del 0-5 al Madrid. Y el diploma por la arenga culé más coreada de todos los tiempos. Gracias a The Misty Blue, David llegó donde siempre había soñado. Y una vez presidente, su empresa patrocinó al Madrid. La verdad, si lo sé, los hubiera llamado antes. Me hubiera ahorrado muchos libros en la universidad y muchas horas extras. De Misty Blue, su servicio de coartadas.